Väravaid on ka valmis, meie igatahes oleme. Loodan, et teie ka kodudes olete valmis ja peakohtuniku avavile selle mängu käima laseb. Sel hooajal olete aru saanud, on siin fotograaf käinud väljakul abistamas, kui siin juba tekib Tabasalul päris okei rünnak, aga päris õige otsus peakohtuniku poolt, kui väga hea läbisööt paremale äärele Sigianele ja Sigiane senderdab ja tuleb Tabasalu esimene värav. Sünnipäeva laps Anne-Grete Pajuviidik viib Tabasalu juba viiendal minutil juhtima ja nii lihtsasti see tuligi. Väga hea läbisööt Sigianale, kes andis kohe madala senderduse kasti, kuhu see hakkate Number 10 hüütsi palli omaks. Oli selle kahe Tabasalu mängija vastas. Nüüd tuleb ka löök, aga ja vaatame, mis on nüüd Tabasalul varuks. Tuleb sinna viie kasti peale, on ka löögi koht. Tabasalu surub küll hetkel päris tugevalt ja on ka nüüd uus võimalus ja kui napilt. Väga hästi leitakse Sigiane üles, aga oleks võinud ju tegelikult ise lüüa, aga milline eksimus Karina piirimaalt ja Tabasalu asub 2-0 juhtima. Lõi selle värava, paistab, et Anette Salei ja kõigilt ta päris hea pikk pall. Paremale äärele, kus on sööt olemas. Ja tuleb kolmas värav Tabasalule ja ei olnud kindel, et sööt lööma läheb, et pigem ikkagi senderdama, aga tema õnneks lõpetas lootuse väravas. Ja 35. minutiks Tabasalu välja nuputab, koguneti sinna värava juurde, aga Melis leitakse üles pika palliga. Laas. Palja pikka lootuse kätte. Kukli. Ta on senderduse koht, aga läheb sealt löögile ja ei ole seda spikri võimalust meil, mida pakub neljas kohtunik, kui siin Pärn sai tulla, aga Kahar sai hästi vahele. Ja senderdus tuleb kasti, kus on sööd täiesti vaba ja 4-0. Mida sööd kolmanda värava puhul ei saanud oma nime värava lööjana kirja, aga nüüd avanes tal väga-väga hea võimalus, mille ta realiseeris karistusalast välja klaarida ja väga hästi praegu Pajuviidik mängis seal kahest vastasmängijast mööda. Ja nüüd saab lootus tulla ja Hütsi on üks ühele Tugoga ja Stahlfeldt ei jõua järgi. Hütsi läheb, lööb, aga Tugo tõrjus ja esimene tõsine tõrje ka, kui siin nüüd on võimalus Sigianel klaarimine. Väga hea senderdus Tammeveskilt ja piirima ei saanud seal palli omaks. 0-5, et eks see ikka tuleb võibolla riskida nende söötudega ja proovida kontrasse tulla, kui Laas leiab Hütsi ja Hütsil on võimalus lüüa ja lööbki ühe värava lootusele tagasi ja natukene vara öelda, et lootus mängus tagasi on, aga esimene väga-väga hea rünnak nende poolt jõudis seal Laas palliga kasti ja vaatame nüüd, Tammeveski lööb ja väga hea tõrje seal piirima poolt. Astma on, et ilma asjatada seda abivahendit ei kasutanud. Aga paistab küll, et temaga on kõik hästi ja Tugo teeb ka veel
Väga hea tõrje siin. Kukli on paremal äärel olemas. Tuleb ka sööd Kuklile ja nüüd on üpriski vaba tee minna. Jõudis seal Tammeveski talle natukene segama ja Kukli löök natukene ebaõnnestus, mille Tugo püüdis, aga sellega see naiste meistriliiga 9. vooru kohtumine.